Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai ena siga, mataka lailai nikua mai Viti, e, qo sa veimama tiko na 2 mai Amerika. Da na rogoca mada qo na noda sere ni se bera ni sema mai na noda vulagi. Ni bula, ni bula. Ni vola mai na vanua ni sema tiko mai kina. Isa, Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Au kila mai Viti qo se qai caka tiko na katalau, e so qo ra veisureti tiko mai, me keirau lai katalau yani na turaga marama veiwekani, ena vanua saka o Burebasaga. Marautaki ni keirau sema sara tiko yani qo ena vanua levu o Amerika, ena state o California. Au vakavinavinaka vei noqu turaga kai ni ciqoma na noqu veisureti malumalumu me gole mada ga mai me keirau mai veitalanoa ena siga nikua ni sa votu ga qo e vica na siga me sa na sogo na matanikatuba e dola tu vei keda na veiwekani na veiyasai vuravura, bau wili tiko kina na noda vanua o Viti. Da bau kalougata dina. Turaga kai, ni bula vinaka, Waisea Ratubalavu, kerekere ni vakabula mada mai vei ira na vakarorogo tiko. Ni bula, bula vinaka marama kai. Ia, au vakabula tiko yani vei kemuni na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa. Mai na 14 na yasana ni noda vanua o Viti. Vaka kina vei kemuni na luve i Viti o ni sa da mai tiko oqo ena taudaku e Viti. Ni dua ni matanitu eda tu kina, eda tu vakacakacaka, vakavuli, vakaqito. Au sa vakabula saka tiko yani vei kemuni na yakavi vinaka edaidai. Sa totoka, totoka. Rawa mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada na nomuni koro, nomuni koro ni vasu, kei na vanua ni a susu kina. Na vakalevu, vinaka marama kai. O yau o Waisake Rasare Ratubalavu. Au cavutu mai na itokatoka o Neviate, na mataqali o Burecagi, na yavusa Narucake. Noqu koro tale ga o Narucake, e tiko ena loma ni vanua o Noco, na yasana o Rewa. Au vasu tiko ena koro Naikeleyaga, mai Kabara, mai Nayatulau. Ia, au vuli ga mai na koronivuli ni tikina mai Noco, na Ratu Sauvoli Memorial School. Oti na vuli na kalasi ono, au dewa sara yani Ratu Sukuna. Au lai tiko i kea mai na fomu 1 yacova na fomu 5. Au dewa sara yani Matavatucou. Lai tiko i Matavatucou dua ga na yabaki. Na fomu 6 ya, au mai dabeca tale vakadua na fomu 6 i Davuilevu. Baleta ni warai ni taleitaka o tamaqu na maka ni veitarogi. Ia, dina niu pasi, ia na maka e warai ni gadre e vinakati. Au mai tiko i Davuilevu dua tale yabaki. Noqu cawiri tu ya, au cawiri lesu tale mai Ratu Sukuna. Sa dua na vakacawiri levu au cakava. Ia, au qai mai fomu 7 tale i Ratu Sukuna. Au tiko mai Viti, au a veiqaravi vakalailai vakamatanitu, rauta ni 16, 17 na yabaki. Au lai cakacaka yani yabaki rua ena tabana ni bula. Oti au toki yani ena Public Service Commission. Lai vica na yabaki kea, lai veiqaravi tiko na tabana ni veituberi, na training center. Qori na Sese. Ni bera niu qai toki yani na tabacakacaka iTaukei, au lai tiko i kea na ono na yabaki. Ena valenivolavola ni veitarogi vanua na Wainiqoliqoli, au lai tiko ena ruku ni nodra veiliutaki na turaga lailai mai Naisanokonoko, mai Ucuna, Ratu Vananalagi Vesikula. Au kila ni sa ra mai vakacegu tiko ena vica na siga sa oti qo na turaga mataqali. Ia na vanua mai yaco tiko kina noqu veiqaravi ni bera ni keitou qai lele mai na veitamani me keitou gole mai. Sa. Totoka, totoka dina. Isa, lelevu ra vakabula tiko mai qo. Ni bula, ni bula vinaka. Levu ra sema tiko mai na sema ni veiwekani. So tale ga ra sema tiko mai na sema ni vuli. Vaka tale ga kina na sema ni cakacaka, e. Da kalougata vei keda na veiwekani ni da vakarorogo tiko mai nikua. Ni ra tu e so na wekada. Me vakataka na noqu turaga kai qo Waisake, era solia tu na nodra gauna me ra soli vakasala yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena vuku ni noda curu vanua mai ki na vanua levu qo Amerika. Ia turaga kai, na nomuni veiqaiyaki toka ya na vuli, na cakacaka totoka dina na vanua ni vakalakova. Na digidigi cava sa qai gole mai vei kemuni mo ni gole mai tai? Vinaka marama kai, keirau a veivosaki ga vakaveiwatini. Keirau raica tiko ni kila vinaka o keitou mai Natebara. Vakabibi na bucabuca mai vei keitou. Na qele warai so. Vei keitou na yalayala mada ni keitou qele, o tu mai dua na yasa ni qele sa na dua, ko na qele vata ya. Ni o kaci yani e rogoci iko tale mai o ko tiko na yasa ni qele sa na dua. Ia, qai buca tu ga. Veiboretaka ga na Viti, warai ni vakataki kedatou mai Kubuna, kemudou na wekaqu mai Kubuna. Ia, dou vaqele lelevu mai Vanua Levu, cabe na siro na veitoko i tua na uciwai na baravi, e. Ia, keirau sa raica tiko ya, keirau sa raica tale tiko ga na nodratou veimataka na gone. Na maketi ni cakacaka, na gauna bolebole e curumi tiko na noda vanua, e warai ni ca na noda vanua, e totoka tale. Ia keirau sa raica tiko ga na neirau sasaga, e tiko na neirau ituvatuva vakavuvale me baleti iratou na gone. Keirau gadreva me ratou mai vuli ke, ni oti na vuli na cava tale. Ia sara ga na bolebole baleta e warai ni keirau vinakata me keirau oti o keirau, keirau ratou biu tu mai na gone, me ratou qai curuma na draki bolebole vata keirau curuma se na via dredre tale mai me vaka kina. Ni laurai tiko na draki bolebole. Koya keirau sa mai nanuma me sa ko ratou kau mai na gone me ratou mai vuli, rawa ni ratou mai cakacaka, me baleta sara ga na nodratou veimataka. Koya saka beka ya, marama kai. Totoka, totoka. Au taleitaka na vosa ni vakayagataka ya, e tiko na nomudrau ituvatuva. Dua dina na vosa bibi ya, e? Au kila ni vei ira na veiwekani sa ra mai vakaitavi tiko na noqu ivatavata, vei iratou na wekadatou sa tiko qo i Amerika. Au taleitaka ni vaka e dua toka na iyatuvosa e vaka e toka ena dua na qaqa ni sere. Ni e sega ni tu ga e basika vakasauri, e? E sa tiko e dua na ituvatuva, sa qai masulaki, sa qai vakanananutaki, sa qai cakacakataki. Se vakacava turaga kai? Na saka. Donu vakavinaka. E. Adi. Keirau raica ni vinaka. Ni rau biubiu mai Viti, rau sa gole mai vei au mada, ni vosota kai sa bale toso sara i liu noqu vakamacala. Toso. Ia, o yau liu mai vei keirau. Au mai rua na macawa, ratou qai yaco mai na veitinani. Na gauna au sa vinaka ni sa via butuka vakalailai e vica na matanitu. Sa ra matau tiko vei au na qai mai. Noqu vuka mai ya, ni sa tala mai noqu vuka sa qai tu mai ko na tini vakacaca na aua oqo. Sa qai mai vei au na vakasama isa. O yau sa kauta oqo na noqu vuvale vei na dua na matanitu, matanitu levu. E warai ni kila na cava e tavaki keitou mai dai. E dua na vosavosa dau tukuni tu, the fear of the unknown, e? Taqayalaka tiko na ka tawa macala e tiko e mataqu. Baleta niu bula ga mai vua na veiboreta, na veitiritiri. Au tu ga mai na koro, mai vuli, mai toka ga vakalailai Suva, niu cakacaka, au lai tiko ga mai na koro, qai tiko ga mai Suva. Na ka taucoko ya e vakaosota tu na noqu vakasama. Au sa qai mai qori ko na airport levu mai qori San Francisco, ni kila vinaka kai. Ni sema tiko mai kina qori. Ko na gauna me sa vakanaulu sobu mai kina o Waqavuka, ni kila ni sa qai vaqo i wai, me sa lai vakatetaba, mo sa qai sarava mai na koro levu qo. Au sa raica na kena totoka, na kena tuvani vakamatai, vakamatau na gaunisala. E talei ni da sarava. Sa qai bai tubu tale kina noqu icegu. Au vaqo, isa, ko na vanua oqo au sa kauta mai kina noqu vuvale, keitou na mai bula vakacava? Ya na ka e veiba tu kina na yaloqu. Au vakavinavinaka niu gole mai, ko na ka taucoko au taqayalaka. Qai mai ke na ka e mai veivakarautaki kina ke na Turaga. E talei. Na ka e taqayalaki tu mai na cakacaka, na vuli, na veika oti ya, e. Niu qai mai, au mai raica, ia, sa dua tani ga na vanua qo. Dua dina na ulutaga vinaka o ni tukuna mai qori, e, me vaka na, o yau kai, levu sara tu ga era veitaratara tiko mai qo vei au, era tara tiko mai, Doctor T, na matanitu o Amerika na vakarautaka neitou vale, se na matanitu o Amerika na vakarautaka beka na noqu cakacaka. Io, au rawa ni taura vinaka sara tiko ga na vuna rai tiko mai kina, me vaka na ka ni tukuna mai qori, the fear of the unknown. Kena ibalebale vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e vaka tiko ya na nomuni rai kei na veika o ni lako curuma, keirau tale ga kei turaga kai keirau lako curuma tale ga. E dua na bolebole eda na sotava, ia nikua na qai talanoataka o turaga kai na cava e cakava me ulabaleta kina na rerea. Baleta niu raici koya toka nona rere toka ya, nona rai toka mai loma ni waqavuka. Au tale ga, au a lako curuma tale ga na rere. Cava mada o ni qai cakava, turaga Kai, ni o ni lako duadua mai, eratou qai muri mai na veitinani? Vakalevu Kai. Ia sa tau mai qori na rara ni waqavuka, au vakavinavinaka ni bera ni gole mai. Sa tiko rawa ni ke na marama tavalequ. Marama tavalequ i vale sara ga. E vakawati tiko ena koro vakaturaga i Sawakasa. E mai Moroa Levulevu na nodra itikotiko na turaga na Ratu. Ratu Viniloco. Sa mai vakanadaku yani na karua qo. Keitou mai tiko vata vica na vula. Ra gole yani Viti, ra qai lai kacivi tiko na nodra bula mai Viti, sa ra vakacegu tiko qori, ra maroroi tiko qori na Sautabu mai Sawakasa. Keitou sa mani mai tu qo vei na marama tavalequ. Au sa kerekere rawa tiko mai vua, baleta ni o koya na wekaqu e tiko ena vanua au gadreva meu gole mai kina, e. Dua tale tavalequ, tiko tale ga mai, tiko mai Utah. Rau veitacini, e dua tiko mai Utah, dua tiko mai Oregon. Rau na turaga, io, o yau gadre totoka vei au na i ke na draki, e veiganiti vata na draki vei keda mai Viti. Au sa kerekere mai kina vua meu gole mai meu mai tiko vua. Gole mai sa qai mai vakamalua tiko na toso. Rau sa qai mai vakasalataki au na ka me caka. E mai veivakadeitaki. E vaka ni da yaco mai na matai sara ni tiko e vica na ka, ni o yaco ga mai mo sa cakava sara vakatolu. Ya na nomu lai kauta mai na nomu social security. Social security number. A tiko vei iko ya sa rawa ni o cakacaka. Social security, sa qai waraka toka me postaki mai vei iko na nomu green card. Ni o rawa ni waraka toka na green card, sa rawa ni o dolava rawa na nomu ivola ni baqe. O vakavinavinaka dua na baqe toka voleka ga qo i vale. Ke o taubale 5 ga na miniti. Dua na marama ni Idia e tiko kina, Rajin Talatala. Rajin Talatala Prasad. Koya ga sa qai lai dolava na ivola ni baqe. Au vakarautaka taucoko ga na ivola ni baqe, na social security. Taucoko tiko ya, yaco mai na green card, au sa qai vaqara cakacaka. Ia ni mai tiko i ke, e veivakadeitaki sara, dua mada na ka au mai raica, marama Kai. Ia o keirau mai Viti, keirau daily mai na koro, vanua ni cakacaka. Noqu lewe ni vale tiko na Fiji Times, dau cakacaka tu mai Viti na Fiji Times. Unaisi, Unaisi Ratubalavu, Tunidau. Keirau qai tu mai, keirau kauti iratou tiko na gone na lai vuli. Qo ko na qai mai na mataka lailai na sotava tu mai na traffic jam. Keitou se mataka caca keitou sa dau biubiu mai. Se buto. Veimama na va me ratou sa yadra na gone qo. Qo se ratou primary school, ratou tiko i Stella Maris. Oti ya keitou sa qai mai, me keitou calata mai na traffic jam. O keitou me se qai, me se bera na 5:45 me keitou sa siviti na kasi mai. Ia, qai se bera na 7, oti vakalailai na 7, keitou sa kele tale tu qori na golf course ga qori. I Nikatolu, e. Tou sa mai kele tu kea, ratou moce tu ga na gone. Oti ya me sa ratou qai sobu mai, ni sa voleka na 8 sa keitou qai biubiu mai kea, me ratou sa sobu nodratou koronivuli. Tautauvata na yakavi. I tomi ga oti na ratou na gone mai na Fiji Times, sa ratou pick rawa mai na gone. Keitou sa gutuwa sara ga mai, me keitou cici mai na koro, baleta me keitou calata tale na traffic jam ni yakavi. Ratou na gone biubiu mai se mataka caca. Se buto, ratou yaco tale na koro sa buto. Ia au mai raica tiko i ke, e dua mada na ka e mai taluva levu kina noqu vakasama. Baleta na ka taucoko e baleti iko, ba e ka e baleta na tamata e tu ga e yasana. Na baqe, e 5 ga na miniti yaco na baqe. Na vanua ni volivoli, ko na shopping mall lelevu, na ka taucoko qo, era tu voleka ga ena seni baqe qo. Na valenibula e tiko ga e seni nomu vale. Na koronivuli o ira na gone, tiko ga nomu yasana ni vale. Ke bale na ka taucoko me baleti iko. Qo dua na vanua sa duatani. Na ka taucoko me baleta na tamata e tiko ena dua na itikotiko, ka taucoko me baleti koya era tiko wavoliti koya ga. So e warai ni qai vakabalavu na tamata me tabu saka yani, me ciciva na ka e gadreva, sa tiko wavoliti koya ga. Au raica kina na planning, na ka veika taucoko vaka oya. Na matanitu vakaitamera qo sa rui totoka. Ya dua mada na taluva levu ya. Au qai mai raica na noqu vaqara na cakacaka. Dua na ka na veivukei tu i ke vei keda na kawa iTaukei. Bini mai sema vaka na isoqosoqo lotu, o lotu mai kina i Viti. Na veivukei tu i ke, duatani. E so ra tukuna sega, o ira na wekada na iTaukei mai valagi sa duatani tu nodra rai. Warai, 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 warai. Na veilomani, na veinanumi, na veikauwaitaki, sa na vakatautauva ga na mo mai semai tiko vakavinaka. Mo mai vulica mo veiwekani vakavinaka. Ni o qai ni valenilotu, ira ga na tiko valenilotu ko ra rawa ni ra veivosakitaki iko na nomu cakacaka. Se i vei ga na vanua o sema kina e tu kina ka o tamata na iTaukei. Koya da tiri dau leqa kina o keda baleta ni o keda da tamata ni veiwekani. Se i vei na vanua e sa i Viti o gole mai kina, ni o qai mai ke, na nomu cakacaka e cicivi iko mai. Ira ra qai raica ga vaqo, e dua na ka au mai vulica, ni qai dua ga e yaco mai. Matai mada ga na veisiko sa yaco sara mai vale. O keitou qai yaco mai ya na veisiko sa voleka ga ni veisiga. Qai mai na kakana, qai mai na waqa ni vola na ilavo. Au sa kurikuri toka vaqo, ia kemudou. Baleta ni sa tu rawa tu i ke na ka. Ira na wekada tu qo sa ra rawa ka lelevu. E tu vata na kena veinanumi. Qai mai na veisiko, sa ra qai veivosakitaka tu na cakacaka. Koya ko mai tauyavu rawa tiko kina. Ia, e marama kai ni vosota sa balavu tu na vakamacala, au levu tale mada vei kemuni, e tiko na nomuni taro. E, sa totoka sara ga. Au marautaka sara ga ni na nodaru veitalanoa nikua, au nanuma tiko me vaka me wasei vakatolu, e. Dua sara ga na ulutaga sara ga qo, na cava mo vakarautaka kina na ni o sa butuki Amerika mai. Baleta niu sa rogoca tiko ni so sa ra waraka tiko me ra interview. Ya sara ga na dua na usutu bibi ni veitalanoa nikua vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kevaka o sa ciqomi oti mai na nomu apply mai liu, mo sa waraka tiko nomu interview, na turaga kai qo na vukei kemuni na cava mo ni nanama kina mo ni vakavakarau na nomuni interview. E? Vata kei na kena ikarua, ni o ni sa butuki Amerika mai, qo sa vakamacalataka o koya na ka mo ni cakava, ka na social security number me tiko, na vaqara cakacaka, na green card, na baqe, na veika kece vaya. Totoka sara ga, au marautaka ni o ni mai vakamacalataka sara ga kai ni ka o ni lako curuma, e? Kei na katolu ni ulutaga, e levu tiko na taro e basika tiko mai vei ira na se qai vakalewe fou vakadua. Au rogoca tiko sa nomuni video, au dredre toka na noqu vakarogoca tiko. Dua mada ya na itaba, e? Nomuni sa tukuna tiko. E so qo e taba tiko ga mo ta, yali o na, yali o ira na gone. Au nanuma, daru suka tale mada i muri. Au kila ni levu ra vakarorogo tiko mai qo, o ira na vakarau apply, me ra biuta na nodra fomu. Vica beka ga na ka e levu na taro ni ra taro, ni tarogi mai kina, mo ni vakamacala kina. Kena ikarua, na vakavakarau ni interview. Kena ikatolu, ni qai se vakaotia ga na veika o ni sa vakamacala mai kina na ka o sa mai donumaka ni o sa mai butu vanua. Daru lesu tale mada na kena imatai. Na cava mada e so na ulunivanua dou a lako curuma ena gauna dou vakalewe fomu kina? Ia, vinaka kai. Na gauna ni vakalewe fomu qo keitou a donumaka, gauna qo sa warai ni vakayacori ya. A gadrevi sara me tiko nomu passport. Ia, sa qai mai warai ni vaka kina baleta ni e so e vaka e unfair vei ira baleta ni sa levu na passport. Ra qai warai ni tauri, era me ra warai ni ra selectaki. O keitou ya dua sara mada na sau ni passport ni o keirau vakaviotini, eratou lewe va na gone. Ia, eratou lewe va na gone. E tolu noqu tagane, gone sara yalewa. Au ma vakasamataka tiko ya na sau ni passport mai Viti, ko tiko na gauna qo ya keitou a donumaka tale ga. Keitou se qai mai yabaki rua vakacaca qo. Ia sara ga. Ia, na kena vo e warai soti sara ni ka baleta ga ni keitou a gole ga qori na Cairns Geneva ga i Suva, lai keitou taba mai kina. Ratou solia mai na soft copy. O yau mai na gauna ga ni break ga mai vale cakacaka, gauna ni vakasigalevu na 1 ki na 2. Ya ga au vakayagataka tiko na gauna ya meu apply tiko kina. Au toka ga na e valenivolavola, au sa vakasaga toka. Ia so na bolebole dau yaco ni apply tiko vaqo ni sa oti ga e 30 na miniti, o koya sa na reset tale. Kevaka e berabera nomu vakalewe na fomu, 30 na miniti sa reset tale. Ia koya ko so qai dau apply ena kena karua ni gauna, second attempt, sa qai dau through ga na nomu apply baleta ni na artificial intelligence. O koya sa catch taka ga na ka ko sa type taka oti, e ga lai through sara. Ia koya na vakalewe fomu ya. Sa mani rawa, keirau sa qai mani maroroi tu na neirau lavelave ni confirmation number, confirmation page. Me yacova na gauna sa qai tauri kina. Keirau apply ruarua baleta ni high chance tiko ya, au kila ni sa levu na nomuni vulagi sa ra dau vakamacala oti kina. Keda na vakawati, ena vinaka mo drau apply ruarua. Ni dua e lutu, dua e rawa ni taura. Au kila, au check taka e liu na ni tinai keitou. Mata ni dau vakaliuci koto ga, e. Marama ni koro Cawiri. Io, check taka na nona warai. Qo donumaka tu na gauna ni sogosogo tu o Viti na COVID. Da tu i vale, warai tu na cakacaka. Mataka cakacaka ni Siga Tabu. Caka tu na lotu masumasu, i vailotu na koro. A qai au mani check taka na noqu sa through. E, au dua tu ga na isulu tavo i toloqu. Ratou na vitsi, warai tu na siqeleti, ratou na vitsi nani, ratou gunu tiko i valekuro. Ratou teri kila niu sa ladelade tiko i loma ni vale, na noqu sa marau. Au lade tiko ga, warai ni tiko na dua na ka, au lade galu tiko. Ia na levu ni marau ya. Ia vei kemuni na via apply tiko, sega tale ni dua na gauna. Vei kemuni na sa via apply tiko. Se voto qo e vica na siga ni tovolea. Kevaka o via qai mai Amerika na kena gaunisala vinaka qo. Mo qai mai, mo sa qai mai vakalewe ni vanua, e. E warai ni dua ka kina kevaka o via gole mai vagade. E warai na age limit. Warai na yala ni yabaki ni bula. Ni sasaga mai na wekaqu. Ia, ni sasaga mai. O, totoka sara ga, e. Vakavinavinaka Kai nomu tukuna mai ya, e. Ka bibi na itaba, mo dou taba kece na lewe ni matavuvale dou lako i Cairns Geneva. Au kila ni lelevu sara sa ra vakalewea nodra fomu, sa ra mamarau, sa ra kila na vanua me ra lai taba kina. Vinaka vakalevu vei kemuni na soli vakasama tiko na veivuke. Kena ikarua ya na confirmation number, sa yaco mai, maroroya vinaka me kakua ni yali. Na dua tale na ulutaga au taleitaka ni nomudrau digidigi mo drau apply ruarua, e? Totoka sara ga. Keirau apply ruarua vei Viti, ni vosota ka e vica au a vukei ira tiko. Au via kerea tale qo, mata na vatavata qo, e vatavata levu, na vatavata i Maramakai, e? Kemuni na vakarorogo tiko mai, sa via sivia na 50 qo na lewe ni vanua sa au vukei ira. E warai niu kainaka qo meu mai vaka meu via dua kina na ka, warai au e dua ga na sua ga ni veiqaravi. Au dau veinanumi ga, au kerei kemuni na wekaqu kevaka o ni gadreva meu vukei kemuni, o ni sotava na bolebole. So vei keda da sa matau vei keda na vakayagataka na mana livaliva me da apply. Vei kemuni na wekaqu, o ni gadreva na veivuke, ni yalovinaka. Noqu email address sa tiko na noqu page, mo ni vakauta mai kina. E vica na ka sa biu tiko kina, sa list taki tiko vaka kina na itaba. Tiko kina noqu email address, ni vakauta mai. Qo au bai kitakitaka tu na mataka qo. Oti a lai voli ga mai vica na ka. Qo se baci so tale se ra baci email tiko mai qo. Sa na qai tiko ga na veivuke. Qai sogo tiko na macawa mai qo. E. Qai sogo tiko na macawa mai qo. Vakabauta 5 ni siga i ke, 6 ni siga mai Viti. I Noveba se 2 kai. Ia, 5, ia. 5 ni siga i Amerika, 6 ni siga mai Viti. Ni vakauta rawa mai. Vei kemuni na warai ni pasi na nomuni form 6, o ni a sa cakacaka. Ia, au kila sa ra vakamacala oti kina vica na vulagi ni Maramakai sa oti. E tiko na list ni categories ni cakacaka ko e vakadonui, ni gole na kena website ya na USCIS. Gole i kea na vana ka ni green card era tiko i kea. Kevaka mada ga o security o dau yadra tu qori. Rawa ni o qai mai. Ia na, ni yalovinaka ni sasaga ni qai mai. E ka levu e tu qo e vakarautaka tu o Amerika. O koya sa vanua dina ga ni wai ni sucu kei na oni. Sa dau rogoca tu o Isireli na vanua ni sucu kei na oni. Qo tale ga e dua na matanitu e sa wai ni sucu ga kei na oni. Ni qai mai baleta na nodra veimataka na luvemuni, ke o ni vakataki au, warai so na qele, na veika vaya, e? Ia, ni qai mai. Ni kauta mai nomuni vuvale, kevaka o se cauravou, goneyalewa, sasaga mai. Tu qo na kena matanisiga, se o bula, se da bula ga, se rawa na sasaga. Baleta na gauna sa oti kina na bula sa oti ya. Ke dua na vakatulewa, mo vakatulewa raki na ni qai mai, io. Ia. Dina taucoko. Vinaka vakalevu sara Kai. Marautaka na nomuni tukuna mai ya, e, ni dina tiko na noda digidigi. So na gauna keitou veitalanoa tiko kina kei iratou na vulagi liu, era tukuna, vakacava sa ca o Viti? Au tukuna, sega, warai vakadua ni ca o Viti. O Viti e set tu. E? Io, o dau kaya tiko vei iratou na gone i vale, vei iratou na tako i vale. O Viti na warai vakadua ni dro. O Viti e tiko na. Ia, ni da lako mai vaqo i valagi, e mai dua tale na rai eda na mai rai kina, eda rawa ni veivuke sara vakalevu vei ira tale mai vale. Se vakacava Kai? Dina sara Kai, dina sara, ia. Ni vosota. Kua ni leqa, kua ni leqa. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa dua dina na rai vinaka tukuni tiko mai qo na turaga kai, o koya veivuke tale tiko ga vei ira na veiwekani, e. Sa tiko na nona email ena nona page, ni gole ga ena nona taqa ni veva, ni qai lai raica kina na nona email, e. Tiko ga na yacamuni kai, na nomuni page. Au kila ni o ni sa mute beka. A koya. E, Waisake A koya Ratubalavu. Okay. Io. E, na nona page. Kemuni rogoci au tiko? Io, rogoci kemuni tiko, Waisake Ratubalavu. Io, Waisake Ratubalavu, ni gole vei na nona page, add friend vua. Tiko tale ga kina na nona email, ni gole ga vei na nona particulars, tiko kina na nona email, ni email vua. Qo vakauasivi, au taleitaka sara ga na ka ni tukuna kai. Vei kemuni na sega soti sara beka ni kila vinaka na mona livaliva. Au dau nanumi kemuni vakalevu. Baleta tiko eso sa, na mona livaliva sa matau vei ira. Qo vei ira na warai. Se vakacava kai? Io, vei keda da sotava tiko na bolebole na tikina ya, e? Io. Au tu vakarau me veivuke ki vei kemuni. Vica ra vukei sa ra yacoyaco mai, sa ra tiko voli qo. Vica era vukei na yabaki sa oti, sa ra apply, sa ra through tiko. Keimami sa veisemati tiko ga na ikama kalawa cava me ra kalawa kina na nodra vakarautaki ira tiko yani me baleta na interview, e? E, dina, sa dina. Totoka sara ga, e dua tale ga na ka ya ni sega ni dua na age limit, e? Me vaka ni o Niusiladi, o Australia, o rau age limit tiko 45. Qai o yacova ga na 45, se rawa ni o apply. Qai o sivita ya sa vaka sa sega soti ni na kauaitaki na nomuni veva. Amerika e warai, e? Amerika e warai, o koya qo na matanitu duatani, kai o ni kila vakavinaka. O koya e tiloma na ka taucoko, e sa dua dina, dua na matanitu duatani. Ena nona dodoliga tu me vukei keda, e. E dolavi koya tu Amerika. E warai ni dua na age limit. Ke bale rawa ni da tovolea me da sasaga mai. E. Dina sara ga. Me vaka nomuni tukuna tiko ka, e dua ga na bula. E? Se rawa ga na sasaga ni da se bula. Se da bula. Au vakamacalataka tiko dua na gauna vei keda na itubutubu, e. Na cava eda na biuta tu mai vei ira na luveda ni da qai yani. Vakabauta mai Viti ni dau dua na ka e draki bolebole dua tu vei keda na cava era da biuta mai vei ira na luveda. Ni warai so na ka vakaiyau o keda, me vakai vei ira na vulagi. Ira qai yani sa ra volia tu mai na vale, ra vakamotoka na luveda. Ra qai vakamau ga sa vakarautaki vei ira na ka taucoko qo. Ira qai yani sa bini tu mai vei ira na iyau. E vei keda na iTaukei, da qai yani na bolebole e tu vei, vaka vei keda na gone, sa ra liuwai na tamada na tinada. Da na vanua oqo rawa ni mai vakarautaki na vakavinaka na luvemu. E mai vuli, vei keirau vaveiwatini, keirau mai kila kina na kena vinaka. Ra mai vuli na gone ke, vakatagedegede ni vuli sa totoka. Na nodra koronivuli mada ga e ko vakacavuta tiko ya, e tiko voleka ga na yasa ni vale. E sa totoka dina vakaoti. Na dua na ka au mai raica tiko ke kai, na gauna sa vuli tiko na gone me sa lai voleka tiko ni yacova na nona otioti ni yabaki ni vuli. Na, ni se toso tiko mada ga na nona vuli sa ra semati ira tiko mai na vuravura ni cakacaka vua na luvemu. Ia, ke bale ni qai oti na nona vuli mai na high school, ke warai ni ratou sa sema mai o ratou na college se na university me ra lai sema yani kina. Qo sa ra vakawanonovi koya tu mai vaqo. Koya se vuli tiko sa wanonovi tiko mai. Me rawa ni oti ga, kedatou ni oti vaqo na vuli, dua tale na vaqaqara levu. Na bolebole vei keda na itubutubu me dua na vanua me ra lai sema kina na gone. I ke marama kai, me vaka ni sa kila vinaka vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo. O se vuli tu ga sa cicivi iko tiko mai na ka me baleti iko i vei ni oti na high school. Vei keirau na luvei keirau ulumatua, ni vakavinavinaka ni o koya se vuli tiko ga sa ratou qai mai na US Navy. Ia. Tou sa vakaraici koya toka ga mai, se vuli tu ga na high school. O koya mai tomi siga, mai tomi vale veisiga. Ratou mai tomi ki koya na Navy. Ratou kauti koya na vale, ratou volavola tiko voleka ga qo. Lai caka tiko na bose, so na gauna ra lai exercise. Oti ratou kauti koya mai vale. Ra qai mai vale, ra mai vakamacala na benefits taucoko ni ra na lai curuma na luveda, ni ra curuma na mataivalu ni Merika. Curu na Navy, se curu na Army, se curu na Marine, se curu na Air Force. Na gone qo eratou mai vakamacala sara, keirau ni rogoca tiko mada na nodratou vakamacala tiko na Navy, sa keirau macu sara. Na macu vei keitou mai North, mamau, e. Sa keirau macu sara, sa vaqo, na gone qo me sa qai sara yani kece. Benefits taucoko. Ni ra voli vale, mataivalu i ke, zero down payment, e, sega ni dua na ka era sauma. Sa ra curu ga i vale, ra qai sausaumi ga. Na levu ni benefits tiko ke, kemuni kila vinaka ka i ke na mataivalu, ni kila vakavinaka, au mai vakadinadinataka tiko e vica ga na gone lekaleka qo. Ko na ni rau qai na lai tiko na nona pass out. Ni sa da curu ga ra nuqavuka, ra vodo ga i liu o ira na disable, ko na sa vakarau vakavodo. A tarava sara ga mai o ira na lewe ni mataivalu se o ira na veteran, e? Ko ira na sa serve oti. Na vanua ra lai volivoli kina tiko na veisitoa e half price vei ira na ka ra volia. Ni ra sa out mai na mataivalu me ra mai cakacaka i tuba. Dua na ka au mai raica tiko ke, baleta au cakacaka tu ga vaka security, au yadra tiko ga qo dua na valenibula na Kaiser. Kaiser Hospital, io. Cakacaka tu ga vaka security, au mai raica. Ni ra sa apply o ira qo na cakacaka, ni sa serve oti na mataivalu. E soli vei iko na first choice. Dua sara na taro e dau tarogi ena veigauna au taucoko ni interview, have you served in the military? Ia. Koya ko marau kina. Ni se vuli tu ga ko e Florida, sa ratou vaka tiko mai qo vua. Me yacova sara ni ratou sa kauti koya na nona qai ya. Ia sa oti mai qo na nona lai na recruit ya mai Chicago, sa tiko sara mai qo i Florida, Pensacola. Lai A school i ke, koya me lai vuli na ka ni aviation mechanic. Tasereka na waqavuka, e? Aviation mechanic. Qo sa tukuna sa, keitou sa nanamaki me kele mo koya na mua ni vula qo. Io, na mua ni vula mai qo. Tou nanamaki tiko kina me ratou qai mai na rua na tuakai na noqu lewe ni vale vata na vugona mai Jamani. Qo sa tukuna tale qo, oti ga mai kea koya qai tale mai Lamua. Tou na tikotiko na base levu kea mai Sea School. Ia vakavinavinaka ni o koya sa na every weekend qai mai vale. E lai vuli tale kea. Se vuli tu ga sa macala tale mai na vanua ena lai base kina. Au sa vaqo, ie. Na cava tale eda vakaweleweletaka tiko na veiwekani? Ni kauta mai na luvemuni. Dua na ka na binibini gone ni Viti era sa curu tu qo na mataivalu ni Merika. Ia, au lai tiko mada na valavala na kavi rau kauta kina na siga nanoa. Kauta kina rau le rua na cauravou, rau, ratou se qai yaco tale ga mai. Keitou lai veitalanoa tiko na marama ni Toga ko e recruiting officer tiko. Sa tu vua na vakaraitaka na moka na nodratou lalaga ni volivoli ya. Sa ra voleka ga ni gone ni Viti taucoko era taba tu kea. Tukuna ko qo na binibini gone ni Viti ko sa ra recruit taki oti na volivoli qo. Kemuni na wekaqu, ni kauta mai nomuni matavuvale. E. Sa o pasi na form 6, rawa ni apply. Se o fail na form 6, se o sa cakacaka rua na yabaki qai cake, rawa ni apply, se ruarua pasi, o cakacaka. Ni sasaga mai. Kauta mai nomuni vuvale, baleta na nodratou veimataka na luvemu. Baleta na gauna me qai kaci kina na Kalou, o sa kila sa dua na vanua vinaka ratou sa tiko kina na gone. O qai yani, o qai yani na galala. Ratou sa na tukuna na gone, isa, sa gole o ta, sa gole o na. Rau sa vakarautaki keitou vakavinaka. Keitou tu mai qo, rau sa qai yani, keitou sa mai kila na kena vinaka. Vinaka marama Kai. Vinaka, vinaka vakalevu sara Kai na nomu veiwasei. Rogorogo vinaka. Vei kemuni na taro tiko mai me baleta na list ni ka ni employment, ena qai biu yani na link ena noqu taqa ni veva, o turaga Kai tale ga na qai biuta vei na nona veva, taqa ni veva, na link e vei ira na tabana ni employment, e. Ia Kai, na ikatolu ga ni daru wasewase ni veitalanoa nikua me baleti ira sa waraka tiko me ra interview. Lelevu sara veitaratara tiko mai. Dua mada na nomu vosa ni vakadre vei ira ena vuku ni vakavakarau kei na interview. E sa ni vosoti au. Ni vosoti au marama Kai, ia na vakavakarau ga ni interview. Vakavakarau ni interview, vei kemuni na sa macala oti tiko na nomuni sa select-taki na vula o Me ko se qai oti qo. Dua na ka o ni kalougata kina kemuni na sa tauri na yabaki qo baleta kemuni sa warai tale ni qai vakauta na nomuni documents ko dou vakau tiko vei KCC. Vei keitou i liu, vakau vei kemuni se qai mai liu, e. O vakauta na nomu copy ni passport, na copy ni marriage certificate, na birth certificate, na receipt ni nomu police clearance, ko na veika taucoko vaya. Na ka me baleta nomu ka ni cakacaka, o vakauta vei KCC. KCC vei kemuni na warai ni taura rawa, na Kentucky Consular Center. Kentucky Consular Center, qo na vanua E cakacakataka o koya na green card kece, e qai mai vana veiyasai vuravura. Ia, koya rawa ni kalougata kina kemuni na yabaki qo, sa warai tale ni o ni vakauta nomuni documents i KCC. Ni raica tiko ga na nomuni case number. Ke o naba lailai, o iko mo vakatotolo sara tiko, mo wacece sara tiko na yavamu. Kevaka o naba levu, ia toro tiko vakamalua, kakua ga ni vakawalewale baleta ni au sa donumaka era le vica ra qai misitaka nodra interview baleta ga ni ra warai ni yadrava me ra veitaratara tiko vei KCC. Keda ni da saga dua na ka da cike toka. Yabaki qo kemuni sa warai ni vakauta ya. Ko na documents taucoko na qai email taki kemuni ga na KCC na documents mo ni vakarautaka mo ni kauta na gauna interview. E? Kevaka koya ko e bibi kina na gauna o vakalewe form kina ka me da kakua ni lasu. Se na gauna sa select kina mo sa o biuta na nomu vakalewe na nomu DS-260 form, na visa form, mo biuta ga na ka dina. Baleta ni ya na lai cross check taki na gauna interview, e? Ia, kemuni sa warai ni vakauta ya, ke bale sa musu sobu e dua na process ya. E kena ibalebale sa na vakatotolotaki, streamline taki na process me rawa ni flow, vakatotolotaki na kena deal taki na vei case number, vakabibi vei kemuni na high case numbers. Ia vei kemuni na sa kaya, gauna qo donu mo sa scan taka taucoko na nomudou passport vakaveitamani, vakavuvale, se o iko taudua, scan taka rawa, se photocopy taka rawa tu, kila, me colored copy. Taucoko ya na nomudrau marriage certificate, tiko vei iko na soft copy, tiko na hard copy. Na hard copy qo, koya na lai cross check taki na gauna interview. Nomudou, volia mai dua na nomu file, e? Isa, ni vosota, sa vaka tale au vakamacala tiko vaka na so na, ia. Dua na nomu file ko ra plastic tu i loma. Ke dou vakavuvale, nomudou original birth certificate, biu vua na dua na loma ni pocket ya. E? Vakaciqira taucoko vaka i loma. Nomudrau marriage certificate, kedrau vakawati, dua na kena pocket. Na nomudou passport, biu vata dua na pocket. Na nomudrau results ni veitarogi. O whoever is the principal applicant. Nomu result ni veitarogi ke o sa pasi na form 6. Ke o pasi na form 6, biuta i kea. Vei kemuni na sa vakaleca na nomuni result. O ratou sa tiko qori Turaki. Lilac, mo qai gole cake na High Street. Ko na vanua tiko dou tiko kina liu na kai na immigration. Ko na vale ga ko toka ya. Tabarua e cake, ratou sa tiko i kena i kea na tabana ni soli ni exam results. Ni lai kauta mai kea. Ya kevaka o through mo iko baleta ni o sa pasi na form 6, e. Ia, qai vakarautaka tale tiko ga na ivola vakadinadina mai vale ni cakacaka. Gole vei iratou nomudou HR, dua mai na ivola me ratou vakadinadinataka na balavu ni gauna ni nomu cakacaka. Na ka taucoko qo mo sa vakarautaka tiko mai, mai biu vata taucoko tiko ena dua na file, yabana tiko vakavinaka. E. Sa rawa ni gauna qo, sa rawa ni vula o November qo, December, January, sa rawa ni gole lai caka rawa na police clearance. Yabaki 16 qai cake, lai caka na police clearance. Police clearance o na gole ga yani vei iratou na headquarters qori i Centre Point, lai kauta mai kea na form, ratou na qai vakatalai keda qo kevaka o tiko i Suva. Vaka kina mai na West, e tiko na kena icakacaka vei keitou mai na tiko i Suva. Kauta yani totogo, qai lai caka i kea na nomu fingerprint, na ka taucoko, fingerprint taucoko qo, na palm, na babana, na ka taucoko. Caka mai ya, sa qai kauta mai na documents ni nomu fingerprint, iratou tale, o cici lesu tale i Centre Point. O ratou ya sa na qai lai process taka, ratou sa na vakauta sara na macala nomu police clearance ena vanua ni interview, mai qori na embassy mai Tamavua. Na gauna dou qai gole yani kina vakaveitamani mo dou lai interview, sa dola makawa tu mai kea dua na nomudou file. Na nomudou police clearance sa macala tu mai kea. Sa na qai, na gauna ga sa macala mai kina, sa schedule taki mo interview. Keitou sasaga me se vo tu e rua na macawa se tolu na macawa mo lai interview. Sa qai rawa sara ga me lai caka na nomu medical report, e. Me lai caka na nomu na medical check. O kila ni sa ra vakamacala oti kina e vica na vulagi ni maramakai. Vei keitou i Suva, keitou a gole vei Doctor Fatiaki, Waimanu Road ga qori, vei toka vei Basai kei na FM 96. Keitou gole kea, vo toka rua na macawa me keitou sa interview. Sa keitou gole kea, keitou lai medical check, e tiko vata na kena ilavo, na kena isau. Vakabauta ni 200 tiko na dola vakacaca kevaka e donu. Se 100 vakacaca, au sa guilecava, au na warai ni rawa niu tukuna rawa e dua na matanifika dodonu. Keitou gole kea, me qai gauna me keitou interview, Vo toka e dua se rua na siga keitou lai interview, sa lai keitou lai kauta mai na macala ni ka. Ni au sa gole interview, e tabu sara ni au basuka na waqa ni vola ya. Na gauna ga au basuka kina na waqa ni vola, o kauta i kea sa invalid na nomudou ka ni medical. E so dou via oti tale mada me via check-taka, e vakacava tu beka o yau. Ke qu irairai ni noqu bula, io. Kua sara ni cakava yani wekaqu. Envelope, it has to be sealed, but sa ratou seal-taka tu mai. Na qai gauna interview ya, iko sa na kauta tiko na documents taucoko ko vakamacalataka tiko ya, mo sa vakaciqira tiko na file. Kauta vata na nomu medical, nomudou medical report vakavuvale. Au sa qai ga na siga interview. Na interview qo, kemuni na wekaqu, warai ni vaka ko na interview me da qai ni mo sa pasi na interview qai through, e. Ni au sa kauta ga na documents taucoko, e, ko e gadrevi me lai cross check-taki kina na ka o vakalewena na nomu DS-260, vata, me ratou sa raica o donu vakavinaka. Ya sara ga. Sa sauma ga na nomudou visa, tiko na visa fees, o na sauma. A oti ga sa na dua sara na window ya o sa na gole yani kina. Tou sa tukuna vei iko first window, second window. Qai ga ni kea o sa kauta na nomu documents taucoko. Tevuka e matadrau na tiko mai kea, o rau ya na io na warai toka ga va na window. Kedatou veivolavola vei kedatou mai Viti. E kau tale mada e lai vica tale na vakatagedegede i loma. Tu wawa tu ke tu, basi e tu qeqe mai na mataka. O ira na macala ni nomu visa e matamu ga i Amerika, o ira na caka vakayacora na decision, ra tiko ga va na counter, na window. Kemuni na gade mai, na io na warai toka ga vei iratou na mai caka interview liu ya. Koya keitou qai lai ni vaqo, keitou lai biuta na neitou. Sa digu vacu mo ko na turaga ni valagi qo, sa vakaraici iratou mai na gone. Me cross check-taka ga ko na passport, o cei qo, o cei qo, o cei qo. Sa tukuna sara mai o koya, sa dou look forward tiko na qai Amerika, sa ratou smile na gone. Sa keitou yadua sara mai ko na kuila lalai. Ni sa dua mai vei iko na kuila lalai, sa kila tiko sa through. Ni o qai curu mai tuba sa ra vaka congratulate-taki iko mai ira na staff i kea. But e kena sign tu yani, sa curu mai tuba sa dua tiko mai vei iko na kuila lalai. A koya sara ga sa vakaio ga, sa koya sara. Sa o qai mai sasaga ga na nomu vodovodo na waqavuka. Vei keirau vakaveitini. O yau liu mai. Au vakavinavinaka na dua na vugoqu, Momo Joeli, rau le rua ga na noqu itubutubu, o noqu tubutubu marama, na ganena o Joeli Ravualala tiko mai Sydney. O koya qai sauma na noqu ivodovodo noqu qai mai. Ia, o yau me baleta na ka ni FNPF. E ilavo ni FNPF, o koya e dua tale ga na ground ni kena nomu full withdrawal ya. Migration basis, e? Kevaka sa qai mai. Au sa vakalewena taucoko mai, koya taucoko na, baleta qo na vodovodo ga na noqu waqavuka. Baleta ni ratou le lima, ratou na va na gone vata tinadratou. Au sa mani vakalewena na, au qai ga va na nodratou website na FNPF, au kauta mai kea na requirements ni full withdrawal. Se waraki tiko mada na interview, se waraki tale tiko ga na medical, au sa vakarautaka taucoko mai na requirements taucoko. Vakarautaka taucoko, au sa vakalewena na form, baleta e dua na vanua e dua na vaqara e dua na lawyer. Me lai sign mai o koya va na nomu form. Au kauta va na dua na lawyer ya, lai sign mai o koya. Baleta ni sa tiko na vakadinadina va na passport ni sa. Oti la au scan-taka tu, biu tu va noqu email. Au email-taka ga vei au. Baleta na otioti ni vakadinadina na gadreva FNPF ya ni au sa yaco mai Amerika. Stamp on arrival, e? Ko nomu passport. Au sa yaco ga mai Amerika, au tabaka noqu passport ni sa stamp tu, stamp on arrival. Au scan-taka tale, au biuta noqu email. Au cokotaka va na vei iratou na FNPF. Oti e rua na siga sa buta i tuba na ilavo. E. Buta i tuba na ilavo, sa mani sauma kina o tinadratou na gone na nodratou ivodovodo. Wili ga e vica na isulu lalai ga ko me ratou tokara mai. E. Sa mani biu tu ena account i Viti. Sa ratou vodo mai qo na Viti nai. E vaya. Tina keitou sa yaco mai tei qo, qai mai apply-taka ina na FNPF. E. Dina, raica, e? Na kena keitou dua ga ni mo taura na ikalawa, e? Io, taura na ikalawa, plan vakavinaka. Io. Kua ni vakusakusa, dabe vakamalua, plan-taki iko, tuvai iko vakavinaka. Ke vakawati drau dabe ko Viti ni tuvana na veika taucoko. Mo toso tiko ni o taqoqo tiko, e? Kua ni masulaka, dabe, tataunaka vua na Turaga na nomudrau ituvatuva. Toso tiko na ka taucoko sa koya sara tiko ga. Sa da, noda ituvatuva, sa da tataunaka ga vua na Turaga, sa koya sara ga. Ia. Me da cavu ikalawa, e? Ka ga e bibi mo cavu ikalawa. Baleta kevaka e qai mai Amerika, dua na kena gaunisala qo. Na sega ni rawa ni da na dabe tu ga, me da qai namaka me da vuka mai. Mo taura na ikalawa, na ka, cavuikalawa, tataunaka vua na turaga, cava nomu gagadre. Ka au vakabauta na Kalou na veivakarautaki. Ke sa lewa ni Kalou mo butuki Amerika na wekaqu. Iko na yaco mai Amerika. O na yaco mai Amerika. E cakacakataki iko ga. Nodaru ga me daru taura na mata ni kalawa, e. Amen, amen, e. Au marautaka vakalevu na nomu veiwasei tiko nikua, e Tali, na nomu raica, na noqu raica na nodratou veitokoni na nomuni vuvale. Vakataka na nomuni momo ya mai Serene, na tavalemuni qo i Amerika. Dua na ka au vulica ya, na bibi ni noda sema tiko vakaveiwekani. Qo sara ga na noda, na talei ni bula, na noda bula na iTaukei, e? Me vaka era dau tukuna na noda qase, o keda na noda iyau ga na tamata, e? Dua dina na vosa bibi ya. Au dau vakasamataka ni dau caka na veitataunaki, na so na soqo ni se na lalai, au dau rogoca tiko ya. Vaka e sega soti sara ni dau bibi tu vei au, au dau rogoca ga, e? Na gauna au sa qai mai kina i tai, au sa qai raica na bibi ni vosa ya. Na bibi ni noda kila na noda isema. Na sa. Sa dina, sa dina sara marama kai, dina taucoko. E. Totoka vakaoti. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa kamikamica dina na neirau veitalanoa na turaga marama veiwekani qo, keirau marautaka ni keirau solia tu dua na neirau gauna, dua ga na aua ena maliwa ni neirau cakacaka. Au se qai oti ga mai qo dua noqu kalasi, o turaga kai oti qo sa na qai gole na nona cakacaka. Keirau nanuma me keirau mai dabe ga, me keirau mai veinanumi ga yani, ni sa voleka tiko mai na ika5 ni Noveba, ena gauna i ke Amerika, na ika6 ni siga vei keda tu mai Viti. Kevaka sa lokuyara tiko, gauna qo mo yavala. Turaga kai, dua tale mada na vosa ni tatau vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai. Ia, vinaka vakalevu, vinaka saka vakalevu vei kemuni na wekai keirau ni sema tiko mai na page vei marama kai. Taumada vinaka vakalevu marama kai na nomuni solia na vatavata meu daru mai veisemati kina. Nodra vukei ga na wekadaru. E nomuni au tiko ya na nomuni dau vukea na tamata. Vakavinavinakataki kemuni na yalo ni kauwai e dau tu vei kemuni, na nomuni veivakararamataki tiko vei ira na wekada, na kawatamata ni iTaukei, na veiyasai vuravura. Na kena sagai tiko ga me tarai cake na bula, me vueti tiko na bula me da rawa ni rawata na vinaka, e? Ia, na veisemati ni veiwekani sa rui ka bibi, da vulica tiko me da turaga marama veiwekani vinaka. Ni vinaka na noda veiwekani, eda na raica ni rawarawa na noda itosotoso. Me da na vakavinakataka tiko ga na noda veiwekani. Ia, vei kemuni na wekaqu sa kila keirau sa vakamacala oti yani kei marama kai. Ke dua ga na kerekere ga au via vakadeitaka ga yani vei keda, da qarava vinaka na Kalou. Qarava vinaka na Kalou, da vakabauta tiko. Vei kemuni na se bera tiko ni se tovolea mo ni apply, ni yalovinaka na tikinisiga sa vakaraitaka tiko ni au marama kai. Sa na mai sogo kina ika5 ni siga Amerika, ika6 ni siga mai Viti. Sa na sogo kina vakalewe fomu. Au sa dolava tiko yani ya na vei kemuni, kevaka o ni sotava na bolebole, dredre mo ni apply taka vakataki kemuni na nomuni diversity visa, na ka ni green card. Sa tiko yani qori na noqu page, e dua na post au a biuta yani, au sa list taka tiko yani kina na ka kece mo ni vakarau biuta mai. Ni solia mai na nomuni particulars taucoko ya, kemuni taba, kevaka o vakawati, biuta mai na ka taucoko me baleta na nomu matavuvale. Sa tu vakarau me na veivuke yani vei kemuni. Warai ni sauma dua na ilavo. Qo na veivuke sara ga vaka o keda, vaka iTaukei. Au vakabauta tiko ni levu era sa na apply qo, sa na through. Ia, free of charge, ni vakauta ga mai. Sa tu vakarau na, o keirau na wekamuni mai Burebasaga, keirau veisemati tiko ena yakavi qo. Me na vukei kemuni na kena apply taki na nomuni green card. Vaka kina vei kemuni na sa waraka tiko na nomuni interview, ni interview tiko na yabaki mai qo. Kauta na vakanuinui ni na vakarautaki kemuni vakavinaka. Na me baleta na nomuni interview. Ka taucoko, o gadreva tu qori, o lomatarotarotaka tu, e tiko qo i Amerika. Ni o ma qai mai, o na mai sema ga vaka na isoqosoqo lotu, lotu mai kina qori Viti, tu tale tu ga i ke. Na veiwekani vata ga e tiko mai qori, na irairai ni veiwekani au na mai sotava i ke. Ke so na ka o rogoca mai Viti ni ca na veiwekani Amerika, au via vakalasuya na tikina ya. Noqu e vinaka kina na veiwekani, mai semati iko donu ga. Semati iko donu, na mai veiwekani vakavinaka, e levu tu qo era na vukei kemuni, mo ni kunea na nomuni cakacaka. Cakacaka i ke sa koya ga ya. E warai tale ni o vaqara, e cicivi iko mai. E cicivi iko mai na cakacaka. Makete levu, e jilomi keda taucoko se vo ga. I Viti e dau wale na vakasaqara na cakacaka. I ke e cicivi iko mai na cakacaka. Sau vinaka, sau levu. Da sa raica na kena ivakadinadina, e levu ra tu qo, sa ra vakau sede yani Viti. So sa lai tara na nodra vale, so e levu na ka era lai vakatorocaketaki ira kina. Baleta na kena vanua qo. Merika na mai vukei kemuni. Dua tale, vei keitou na, ni bera ni mai vakacavara, dua na ka e vei keitou se vukei tu ga qo mai vanua matanitu. Na food stamp, e? Na EBT card e soli. O Amerika e vukei iko, e sauma tiko na kemu. O kana. Na nomu kana, e sauma tiko o Amerika. Ia. Vakani iko vei keda na new migrants, e? Ena mai tauri iko tiko Amerika me vavakacaca na yabaki, vakacava tu ya, kai? Me vavakacaca na yabaki, me mai vakani tiko Amerika, vakani iko tiko Amerika, mo rawa ni o rawati tiko mai. O mai toka na dua na ivakatakidakida sa rawa ni o qai bula vakataki iko. O Amerika teri kau tiko ga mai ke me ciqomi iko me sa baleti iko tu yani. Sauma na kemu, kevaka e warai so ni vinaka nomu ka vakailavo, soli tale ga vei iko na cash. Cash aid. Ia, o ratou na gone ni ra lai vuli. Era lai katalau i koronivuli. Ra qai ga ni koronivuli ra sobu, teri vakatalautaki ira tale ke, ko me da yadra vakamataka na vaqesa vanikeke, na babakau, na ka taucoko, na buli roti. Ia, se tavutaki tavioka warai. Ratou yadra ga na gone, ratou vakarau kauti iratou. O ratou yaco ga ni koronivuli, na ka taucoko, na cereal, na ka veimataqali ga o nanuma. Era lai kana vakavinaka na gone, ra qai vuli. Vakasigalevu, era vakasigalevutaki. Nomu itavi ga kauti koya i koronivuli. Na talei ni vanua oqo. E mai curu oso ga na noda vakasama, io, mada ni vosoti rau vakataka na vosa. E curu oso na noqu vakasama na levu ni noqu raica na vakaitamera ni nona veivakarautaki na matanitu oqo. Koya na lomaocaoca cava o koto tu mai, na nomu leqataka keitou na lai tekivu vakacava, e na mai taluva i ke. E dua ga na ka e sega ni vakarautaka vei iko Amerika ya nomu vale. Ni ko ni lomatarotaro kina ya baleta na ka naba dua duadua e solia vei iko Amerika, ko na ka bibi duadua na nomu PR. Iko sa permanent resident ni dua na matanitu levu. Nomu PR ya sa cicivi iko gona mai kina na cakacaka. Ni o cakacaka, sa rawa ni o qai o vaqara nomu vale. O keda na dai sema tu qo. Ni veitaratara mai vei ira na wekamuni, mai toka vakalailai, dua na veidinadinati, sa gauna sa dau kaukauwa kina, dau qai toso vakamatavuvale. Na ilavo mai tauri kina, na rent mada ga marama kai, na cash aid ko soli mai ya. Ni soli yani vei iratou na ka ni tabana ni matanitu i ke, na county. Ratou na raica na nomu rawa ka vakailavo, vata na ka o lack kina o iko, ka o lekata. O ratou na solia mai vei iko na ilavo me vukea nomu sau ni rent. Vavei tu ya. Na bili ni wai iko teri sauma na wai, e? O teri sauma mai, ko na bili ni wai da cakava tiko mai qori, vei da sauma tiko, warai ni drodro tiko mai, ia da sauma tiko. Ni vosota, ni vosoti au. Ni vosoti au. Ia, ia na veivuke, va na yabaki. E ka va na yabaki, iko sa rawa ni apply nomu sa citizen ni vanua qo. Sa citizen. E levu na ka e tu, ia ga au sa via mai tinia tiko kina, baleta sa, au kila sa toboki keirau koso na gauna, vata kei marama kai, au sa vakamoce tiko yani, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Keirau sa vakanuinui vinaka na marama kai, turaga marama ni Burebasaga qo, keirau kerekere ni yalo vinaka ni apply mai. Na vole. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na ka na noqu marautaka kai, dua na gauna au cakava tiko na nomuni video. Au vakarorogo toka yani kina, mani wasea sara na noqu taka ni veva. Na levu ni nodra marau na vakarorogo ni o ni duri tu ga na nomuni vale cakacaka. O ni qai vakamacala tu mai na nomuni talevoni. E talei, e matata na ka o ni tukuna mai, au vaqo, raica, na turaga qo, e tiko vei koya na yalo me dolava tale ga na matanikatuba, e? Vei iratou sa mai sureti, au marautaka ni o ni vakadonuya me daru mai veitalanoa na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara turaga kai. Dua na siga au nuitaka ni o na qai cake yani vei kemudou nomudou yasayasa, qai lai dua tu ga na biloti se coboi ena nomudou yasa ni tauni. Au loloma sara vakalevu vei nomudou na kei iratou na gone. Vinaka vakalevu marama kai, ni kalougata saka tiko. Vinaka vakalevu. Mataka mada. Ni moce saka. Isa. Totoka, totoka vakaoti na veitalanoa vata kei na noqu turaga weka, mai na yasana vakaturaga o Rewa, o Waisake Ratubalavu, keirau matataka tiko. tiko yani qo na matanitu totoka o Burebasaga. Keirau marautaka ni rawa ni keirau mai dabe ena siga vinaka nikua ena maliwa ni neirau gauna ni cakacaka, me keirau bau veiwasei yani kina vei kemuni. Bula vinaka Margaret Campbell, dou bula vinaka, dou bula Lucy, bula mai Cavai, vaka tale ga kina isa, dou bula vinaka na tiko mai Sacramento. Sa gole tiko yani qori na vakabula vei kemudou kece sara, e. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai, na siga ni mataka, siga, kila, siga tu beka ni Diwali, mai Viti. Ena sema tale mai kina o Tuliana Cirivakayawa, keirau na mai veitalanoa tale ga kina. Tomana tale tiko ga o koya na nona veivuke, au marautaka turaga kai sa 50 na tamata e tamusaka yani sa mai veivuke. Apply-taka na nodra fomu. O Tuliana tale ga ni mataka na sema mai. Siga Vakarauwai, o noqu turaga naita mai na sa yanuyanu totoka o Bau, o Master Ray Cebe. Kei na Siga Tabu mai Viti, rau na gole tiko mai kina o tinai Siana kei tamai Siana. Rau na gole tiko mai o rau na veiwatini o Marika Vosailagi kei Adi Mila Vosailagi. Ni na qai sema mai kei malemale mataka, Vakarauwai, Siga Tabu, eratou na sema tale mai kina na wekadatou qo, ena veivakananumi tiko ga yani ni sa na voleka ni sogo na gauna ni vakalewe fomu. Au sa vakanuinui vinaka yani vei kemuni, vei kemuni na sota mai Viti, ena noqu lako yani, vinaka vakalevu sara na nomuni veikauwaitaki, lelevu era vakabula mai ni ra sa vakalewe fomu ena ka ni green card. Gole tiko ena vakavinavinaka vei kemuni tale ga na vakalewe fomu tiko i Niusiladi, Australia, sa gole sara tiko yani levu na veivukei, kei na veiwasei vaqo. So ra taro tiko mai me baleta na customer service course, ni mataka keitou na bose tiko kina kei iratou na noqu timi, ena qai dua yani na kena itukutuku matailalai. Ni gauna mada ga qo, ni vakauta ga mai na nomuni CV ena noqu email, talanoawithdrT@gmail.com. Ni kua mada ni waritaka na kena isau. Ni vakauta mada ga mai na nomuni CV, keitou na qai tuvatuvana vakamatailalai, me na qai biu ena tekivu tiko ena imatai ni macawa ni December. Ena tolu na kalasi, ena tolu na macawa, ena tekivu mada kina na vuli, oti ya qai sereki ni vuli ni Siganisucu Matawase, qai tomani tale na kena vua na beka mai qo. Tolu mada ga na vuli, me tekivu rawa, me baleta na customer service. Da kila tu o Viti, dau kilai tani ena veikauwaitaki. Vei keimami na tiko yani tai, keimami qai lako yani i Viti, sa vaka e veisau vakalailai na bula ni veikauwaitaki, e, na service industry. Sega wale ga vei ira na saravanua, e valenibula, ena supermarket, Vodafone, Digicel, na makete. Dua na ka bibi na noda dau kauwaitaka na tamata, ni dau mai volivoli vei keda. Dua mada na ka ena matamamarau, da vakabula yani. Ni bula vinaka, ni da kila tiko na ilavo tara tiko na nona taga. O koya vakabula tiko kina. Ni o kauwaitaki koya, ena soli tale ga mai o koya na se dau vinakata tiko. Dua na ka bibi ya na noda veikauwaitaki ena vanua eda veiqaravi kina. Ke o qasenivuli, se o nasi, se o vuniwai, na vanua cava ga eda veiqaravi kina, o Viti dau duatani tu na kalasi. Ena vuli qo, na vakalesui tale mai, me lesu tale o Viti kei na gauna a dau kilai tani tu ena gauna i liu. Na dau kilai tani tu na vosavosa ya, e? Fiji, the way the world should be. E? Ia na taro tiko vei keda, are we really the way the world should be? Ia, kevaka da gadreva me veisau na noda veiqaravi, ni gole mai na vuli, ni vakauta ga mai na nomuni CV. Kua ni waritaka mada na, kua ni lomaleqataka na isau ni vuli. Kolotaki iko mada ga mai loma. Biu mada mai, curu mai loma ni ringi, da qai mai veitalanoataka na veika kece vaka ya. Au sa loloma tu yani vei kemuni, ni kalougata tiko, da qai sota ni mataka, ena 3 na kaloko na gauna mai Viti, na sema tiko mai kina o Tuliana, ena nona mai veiwasei tale tiko ga ena vuku ni green card e Amerika. Au sa loloma tu yani vei kemuni kece, ni moce mada.